Isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu kanipagayam tayo a Daniel ti Vigan City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylingad na kumalatan iti nagan a Daniel. Naawi sakmet a nagsurat tapnoy nakibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko nga adda pakainaigan na iti agdama ken tinapalabas. Tinak istoryaan ita ket may papan iti padas ko iti nagan ni Ayat. Ada ikit ko iti abroad. Mismo akabsat ni tatang ko, iso ni Auntie Hilda. Nagtrabaho daytoy kasmay sa doktor iti Amerika, iti nasurok sa 10 atawan. Aging gaan nakiasawa daytoy iti Amerikano ket ijay dametten a naaddaan iti pamilya. Ni Auntie Hilda tinang tultulong iti pamilyami tapno makaadal kami nga agkakabsat. Pasaray agawid damet idi ditoy Pilipinas tapno agbakasyon. Rugyak man ti agsalaysay, ididandani kamin agkasar ka ni Jane. Kastoy man dagiti pasamak. Lima atawan tamatan nga agayan Ayat. Anya nga tano agkalaysatan, Jane. Musyakla amay sa awan parikot iti dayta, Daniel. Kinapudno na, or urayak lang mo't nga ibagam dayta. O sige. Kasaritak nga rodan dananang kantatang tadumaron kami. Banag apakaragsak unay, Daniel. Kamaudyanan na, matungpalmat lang ang tinabayagan ngay nararapaap ko. Ti may kalay sa iti lalaki ngay naiayat ko. Pasensya ka na, medyo nabayagan ti panangikalay sakin ka. Amumat ang nagurnungak pa iti aramatan ta. Wen, maawatan ka mat, Daniel. Di kagdanag, tasan lang mat asika ti aggastos. Tumulo nga. Kastamatan kadananang kanitatang ko. Agyamarak, Jane. Sana bale, tano matulagan ti kalay sata. Ibagak adagos iti ikit ko nga ada iti Canada. Sigurado at mulong mo tayo. Saan nga taan nakababain? Saan? No ibagakin ko na amang asawa akon. Automatic na dyan. Itatanatulagan ti kasaryo kin ni Jane. Awagam metin yan ti Mahilda. Ibagam ken kwa na ti pitsa ken bulan ti napagtutulagan tayaw. Baring makaawid dan to inton kasarmaw anak kaw. Uwan tatang, talaga akas ta ti aramidag. Maragsakan lakit di dayjay. Lumamuan na mga sawa kan Daniel. Lakit di atatang. Agsardeng tumat siguro namang kan-kan-tiyaw kanyak. Ay wala. Dusan kayo siguro ang nagsina edi iti muna biyam. Nalabit nga damit ten anak yu ita. Ha? Siguro atatang. Ang di yun lagi pun dayjay. Talaga siguro saan ada kami kandayana ti agkagasat. Sa bagay metkit di Sana balay. Tagkalay sa kayo metten iti mabait ken ni Jane. Wan tatang. Ni Jane itan ti ay-ayatag. Kat iso ti kayat ko nga agbalin nga ina dagiti agbalin to nga anak ko. Ay, wanante. Iso dahitan ti final date ti kasarmi ka ni Jane. Congratulations, Daniel Kanakan. Kamaudyanan na. Mag-asawa ka matlangan. Agyaman na kante. Kat namnamag ti panagawid yo. Uniho, di kagdanag. Agawid kami nga agawid Kanakan. Agyaman ako na yan ti. Awanan yaman na iho. Kinapudno na. Plano mi matlang ti agbakasyon inton December. Apag guston to inton malpastibalay nga patpatakder da Brent ichay laon yun. No kasta, nagpatakder da iti balay da iti laon yun? Niho. Imbag lang ka no apagbakbakasyonan da, no kasi nga agaw-awid da dita Pilipinas. Sa bagay,
As dagi jilaon nyo na pagawidan da ngam dito Ilocos. Wan, kan may sayang mo't ti daga-atawid ti asawa na itiyay, no saan da patakderan iti balay. No kasta, itugot mo't nga rod ni Insan Brent ti pamilya na nga agawid, ante. Wan, iho, itugot da pa'y ati anak da. Agawid kami amin kanakan. Nasayaat mo't nga rod no kasta, ante. Iti kasta, maamamumi mat ti asawa na. Makabanding da kayo man mat. Wan, aka-anakan. Sige, paliwantan tumanan ti agsaritawan. Agsubliak pa'y iti trabahok. Ado nga min tinakapila pasyente. Sige, ante. Kat agyaman na kiti orasyo. Awanan yaman na kanakan. Basta siga. O sige ha. Bye-bye. Bye, ante. Kasano, honey? Naka-file ka din iti leave mo? Wan, honey. Sika nga eh. Wan, nalpasen. Nayunam tulaan ti tugot mo abadok. Mangala ka iti sumagmamano Apollo. Tao sa rekto no at da meeting ti online. Wan. Inyawag mo ka din kadamama ti panagbakasyon tayo? Saan pa'y? Awagak pa'y lang inton madamdama. Okay nga rod. Saan ka kadi pa'y asumrag? Saan pa'y, honey? Madamdama pa'y ngamin ti duty. Okay. Umunaak nga rodan arumwar. Aywan gayam. Oray sakton ti mangsukon ka ni Dwayne. Sige, tagdiretsyong akto nga rodan iti trabaho. Okay. Sige, honey. Mapanahon. Sige, agan-anad ka iti panagmanehon, Brent. Makigiddan ka kadi kada ka may kininanang maungag palaon yun inton bigat. Daniel. Saan tatang? Oray umuna kay ton. Palpasag pa iti seminar may iji simbaan sa akto agbiyahe nga agpalaon yon. Apay, di mo ikuyog ni Jane. Saan tatang? Ado ngamin ti asikaswan na. Saan na bali Tao may tumot lang daan ti dito balay. Wan mutkit di Umuna kami tungarodan nga agbiyahe kininanang mo. Wan tatang. Saan na bali? Ta sumaruno akto adagos. Apama na malapas ti atendaran niya seminar. Dahil tiladawan nga insent niya Auntie Hilda. Talaga gaya madakkel ti impatakder da Insan Brent abalay da dito ilaon yun. 3 stories ko naman. Ay, dito ikon nga iparada ti motor ko. Naisimpakon ti motor. Mapana kon dito dakkel abalay. Apay nga akas lang nakaul-ulimag mat. Nalabit nga dada di taunag. Dito ay ako nalikod amag na. Talaga nagdakkel ti balay da. Milyon siguro mat tinagastos da dito eh. Ada pa'y swimming pool na. Kuray ka. Kasla ni Diana day jaya. Asigdak. Okay, sikang pa'y lang ti makaamu dita, kabayatan ti kaawan ko, Cherry. Sana bale, makimiting ak iti online inton bigan. Diana? Daniel? Apay nga da ka dito eh. Siyak tirong bang agdamag iti kastakin ka, Diana? Anya? Apay nga da ka dito eh. Insan Daniel. Long time no see. Kumusta kan? Dito eh. Gwapo lang ta, Insan. Yun Talagang agkasinsinta, Daniel. Ayun gayam. Nagam-am mo kayo ka din iti asawa? Ha? Di Diana, misis ko. Honey, iso ni Daniel. Kasinsin ko. Hello, Daniel? No kasta, iso ti misis mo, Insan? Wan, Insan. Hello, Diana.
Maragsa ka na ka, makamamukin ka, ipag. Kasta akmat, Daniel. Naimbag man, ta simurot ka mat anak bakasyon. Waninsan, siyempre, kaya't kumat ngayam amo kada kayo ti pamilyak. Iso nga talaga nga insurot ko ida. Ayos talaga analeng kang agpili ti agbaling nga asawa minsan. Malaksi da seksi, nakapimpintas pa eh. Siyempre matainsan. Apay ka poy. Mala, umay kayo tamapantayo ijay kusina. At dadama maijay. Madama ti istoryada. Wana insan. Umay kan hani. Sige, Brent. Umuna kayo ni Ichay. Sumaruno ah. Okay. Umay kan insan, Daniel. Okay, insan. Panagkunak kat nakasagana mat aminan dagiti mausarin ton kasarta, Daniel. Dagiti lang ang souvenir ti saan paan i-deliver. Kompleto matan ti bado nga usaran dagiti abay kan flower girls. Kasta matan dagiti parents. Hoy, Daniel! Ha? Ada ka di ibagbagam, Jane? Itayak pa'y asao nga sao ditoy. Angam di ka matgayam dumdum nga kanyak. Ha? Kwa? Pasensya kan. Ada lang amin pampanunotak. Anya ngamin ayaday ta. Idi na minsan pa'y laang aldaw akasta ka. Kanayon ka may kulkulang. Nakaununag ti panpanunutam. Adda ka di parikot, sweetheart? Kwa? Awan, sweetheart. Relax mo lang ka di ti panunot mo. Siya kung ti makaam mo ang mga sikaso kadag iti daduma pa'y akasapulan para iti panagkasarta. Diana, honey. Agrubwat kayo kini Dwayne. Sa dino ti papanantayo, Brent? Mapantayo ija ayan dahin San Daniel. Anya? Oh. Apay, di mo kayat? Kwa. Saan mo't nga iti kasta, Brent? Agrubwat kayo nga rudan. Agdigo sa klabe eh. Kasano da ito yan? No sumurot kami kini Brent. Sigurado nga agkita kami manan kini Daniel Ichay. Anya ti rumbang aramitak. No mabalin, jak kayatin asublianan pa'y tinapalabas may kini Daniel. Nabayagan alinipat ko ni Daniel. Ang apay ang nagkita kami pa'y lang. Daniel. Ala, di ka nagsangit, Diana. Kaslasyak namin ti masaksakitan na makitkita kang nagsangsangit. Anya ti rumbang nga aramitak. Diyak kaya't atong nga rin ti pagayatan ni Papa. Ngam kasano tamatan. Kasanon ti ayan-ayata, Daniel. Diana. Ay ayatan ka unay-unay. Ipatay ko lakit din umapukaw kay tibiyag ko. Ay ayatan ka mat unay-unay. Ngam jak mat kayat na nasaksaktan ka. Gapulang kanyag. Anya nga tano agtaraytan, Daniel. Anya? Ngam... Alas 10 inton rabi inubigat. Agkita ta dito ay. Sigurado ka? Wen, sigurado akong Daniel. Amo ka maawatan daktumat lang ang damamakan, Papa. Sige. Urayan kang harod nga urayan, Diana. Daniel, umay kan. Agur-uray ang ti stylist ija restaurant. Hoy, Daniel! Anya da Jane? Umay kan kunak tamapantan. Kwa? Sige, umuna ka ni Jikotse. Sumaruno ak. Okay. Nas ka na makasaritak ni Diana. Talaga ajak makaid na amang pampanunot no anya tinapasamakin kwa na. Apay nga ta ajak mo't idin nakita Apolos. Itatadandani akong agkasar. Isumot tanti pa nagpakita na. Kat ni pa'y gayam Brent akasinsin ko tinagbalin nga asawa na.
Diana? Daniel, Diana, mabalinta ka dito. panawan kan dito eh. Adapay ngamin aramida. Diana. Daniel, pangasim. Ibatam timak. Amangan no adda makakita ka data. Okay. Sorry. Ngam pangasim, tadi na kumamatliklikan. Agsarita ta kuma, please. Daniel, awanin tirumbang apagsaritaan ta. Ado, Diana. Apaya kalaat ti panagpukaw mo. Apaya nagpukaw kalatan akas laasok. Apaya di ka nagparparik na. Kalpasan tinaudi pa nagsinarak ta. Amom ka di nga inurure ka. Daniel, pangasim. Napalabas ang daychay. Adan pamilyak. Kat kasinsin mo pa iti mismo nga asawak. Kan may sa, dandanikan ang kasal. Di mo yaw awan ti saritaan. Daniel. At damat siguro karbengak amang mo. No apay adi ka dimteng idi iti lugar ken oras na nagtulagan ta. Isa pang asim. Ibagam ti makagapo. Iti kasta. Agsardeng ako namang dagdagulit ken ka. Sige. Tangay dagulit ka. Dumngag ka ta istorya akan ka ti amin. No kasta? Ni Auntie Hilda tinagbalin a doktor ti inam ija Amerika. Kabayatan ti panagpaagas na ijay. Juan, talo ti doktor ni mama. Kat maysa ni Mami Hilda. Kanayon na nga ikuyog idi ni Brent. Isopay nga rod ti maysa anangas asikaso idi ken ni mama. Nasingput ngamin ni Brent. Iso siguro pa'y ti maysa arason no apay anat nagmatadagos tirik na kenkwana. Wen, ngam no saan nakakuma pinilit ti amam-amang kuyog iti inam ama panagpaagas iti Amerika. Saan ta kumamata nagsina? Daniel, ti inak ti masaknan. Jakmat mabalin nga isakripisyo ti salunat na. Gapula ang itibukod ko apagragsakan. Iso apang nga asim. Maawatam kumamat. Di mo ammo tinagdalanak. Di mo ammo no kasanuak mat idi anasaktan. Okay, adda akon nita. Ang apay adinak man lang mat kinuntak apulos. Okay, sorry. Pasensya ka no di kan kinuntak. Isula ang tinapanunot ko awagas, tapno mamimpinsanan alipaten na. No ammom la kumadayana. No ammom lang kumano kasano ti kinasakit na. Huston, kastay na nakon. Saan lang ang asika tinasaktan? Saan lang ang asika tinagsakripisyo? Yakon kaya't asublianan pa'y tinapalabas, Daniel. Iso apang nga asim tadimon ipalagipay. Diana. Nalabit asaan adata tinaituding ititunggal maysa. Iso apang nga asim. Ipamaysa mo ni Jane. Nang runa kat dandani kayon ang kalaysa. Daniel, apay nga da ka manin dito eh. Anya tar aramidam dito'y balay, ha? Daniel. Ay ayaten kapay lang, Diana. Day tatipod no. Anya, Daniel. Amok nga aging gayta. Kat ay ayaten nakpay lang man. Day tatikinapod no adi mo mapaglibakan. Daniel. I love you, Diana. Anya ka kadi, Daniel. Mangmangag mo ka diti ibagbagam, ha? Diana, please. Saan, Daniel? Pangasim. Diyak kaya't ti agbasol iti asawak. Kan may sa, laglagi pam adandanikan ang kasal. Di mon panunutan na ita. Tinapatag itakat data. Saan? Di ka kumaagbalin ama naging bubukod. Panunutom ti mabalin nga ibunga ti araminan. Di ka kumamot agdardarasudos, Daniel. Diana? Aklunak nga aging gayta. Kat adapay lang ang panagayat ko kan ka. Ngamdiyak kaya ti agbasol iti asawak.
kang ronaan iti amin, iti imatang ti Diyos. Isa pang asim, talipatan akon, takas tamot niya rabitak. Di na kumanriribukan pa'y Daniel, pang-asim. Miss F, aging gaita jak payla ang malipatan ni Diana. Ay ayatekmet ni Jane. Ngemjak amo no apay asaan payla ang amapunas iti puso kan panunot ko ni Diana. Gapu nga ta iso ti umunang ayat ko. Manulangan alawas ti palabsen agkasar kamin ka ni Jane. Miss F, anya ti rumbang aramidak. Sapay kuma tamatulungan nak. To'y pagayam mo, Daniel. Ken ka pagayam Daniel. Tangay kidkidawam mo ti opinyon wenno kapanunutak, ti may bagak ket aramidem no anya ti rumbang. Lipatemon ni Diana ket ipamaysamon ni Jane. Pudno ani Diana ti umunang ayat mo, ngem laglagi pa mga addan asawa na, addan pamilya na. Ipamaysam nga rod ni Jane tapno naragrag sakto ti buklan nyo a pamilya. Bagim dayta pagayam ko, isu amamatiak asikamat laang ti makaibaga no anya ti rumbang nga aramidam. Angem kas iti kanayon ko nga ibaga, panunutampay iti maminribo ti tunggal desisyon mo. Panunutam dagiti mabalin nga ibunga na sakbay amangeddeng ka. Alakastan pagayam Daniel, ket pagyamanak unay tiing ka panagsurat, dito'y programa tayo alagipti na palabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami itiing kay panagdangan.